أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 265. Nivîskar Îmam en-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa selewat anîna yanî anîna selewata li ser pêxemberê Xwedê dikir ka xêr û fazîleta vê çi qas e. Em gihabî hedîsa 1405. Dibêje we an Fudalete bnê Ubeydin radiyallahu anhu qal, ji Fudale kurê Ubeyd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, gotiye Fudale, Semi'a Rasulullahi raculan yed'u fi salatihi. Pêxemberê Xwedê dengê zelamekê seh kir li nimêja xwe de, her weye piştî nimêja xwe yanî piştî piştî nimêjê malûm e tesbîhat hingavtin û duakirin sunnet e, piştî nimêja xwe dua dikir lê belê lem yumeccidillahe teala û welem yusalli alen nebiyî tezîma Rabbil alemîn nekir, mesela nego subhanallah, nego Allahu ekber, yanî ew tiştê ezameta û meznahiya Xwedê tîne ziman ew negotin û selewat nanî ser pêxemberê Xwedê û cih da dest dua kir. Yanî hema walî cih da ecele dest dua kir, dest xwestinê kir ji Xwedê bixwaze. Feqale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme pêxemberê Xwedê aleyhi selam jê re hûrî got, Ecile haza. Derheqê got vî zelamê ecele kir. Yanî zûko dest xwestinê kir. Gelek ewil tezîma Xwedê kiribiya û navê Xwedê anibiya û selewat anibiyan ser pêxemberê wî nîko ji Xwedayê xwe xwestibiya. Thumma da'ahu feqale lehu piştî hingê bang kirê û jê re hûlî got ew li xeyrihî. Yanî yan bang kir wî jê re hûlî got yan jî ji yek di re hûlî got got here bêje bila hûlî çêke. Îza salla ehadukum felyebde bihamdi rabbihî subhanehu. Dibê pêxemberê Xwedê got şîret hûlî lê kirin. Îza salla ehadukum wextê ku yek şeva nimêja xwe kir, silama xwe veda, felyebde bi tehmîdî bi tehmîdî rabbihî subhanehu bila ewil ji beriya dua xwe dest hemdê Xwedayê xwe bike. Elhamdulillahê bêje yanî hemd û sena Rabbê xwe bike we senayê eleyhî medh û senayê Xwedayê xwe bike thumme yusalli alen nebiyî piştî hingê selewata bîne ser pêxemberê wî thumme yed'u ba'du bima şa piştî hingê ku çi bivê bila ji Xwedayê xwe bixwaze çi bivê bila bi wê dua bike wê ji Xwedayê Rabbê xwe bixwaze. Rewahu Ebu Dawud we Tirmizî we qale hedîsun hesenun sehîh. Ev hedîsa Ebu Dawud û Tirmizî neqil kirine. Tirmizî gotiye hedîsek hesen e û sehîh e. Yanî gora senedeke xwe hesen e, gora senedeke xwe de sehîh e, saxlem e. Hedîsa 1406 وعن مجاهد وعن أبي محمد كعب بن عجرة رضي الله عنه أبو محمد كعب كرة عجرة هات ناقل كره خودش راضي به قال هولي قال أبو محمد كعب كرة عجرة خرج علينا النبي صلى الله عليه وسلم فقلنا پیغمبر خوده درکت نکمه یعنی شما را خود درکت هات نکمه ما هولی گوته یا رسول الله قد علمنا كيف نسلم عليك ما ما زانی ام زانی کچا و ام سلام سلام بدی سرتا ام اللهم صل اللهم سلم على محمد يعني السلام على محمد على النبي الله ده ام كله لي بجي ام في زانی فكيف نصلي عليك قال ام چو صلوات بدی سرتا ام چو صلواتش درو بینی قال قال پیغمبر خدا هولی گفت قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قولي بجن اللهم صل على محمد يا ربي رحمة خل محمد بك وعلى آل محمد رحمة خل آل محمد بك كما صليت على آل إبراهيم شوت رحمة خل صلوات خل لآل إبراهيم يعني أهل مال إبراهيم و اوه کو پی ریسکا ابراهیم چو این تا چو رحمة خل واکریا انک حمید مجید. بگمان ده بابت و لایق هری همی حمدایی و مدح و ثنایی ثنایی و مجید ده بشان و شرفی و عظمت تا بلنده. اللهم بارك على محمد دوام كر اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. يا ربي بركة. Bereketê birijînî ser Muhammed û ser alê Muhammed, ser ehlê ehlê mala Muhammed û ewê ku pî rîska wî diçin, pî sunneta wî diçin, ti bereketê birijînî ser wa, kema barekte ala alî ala alî Îbrahîme înneke hemîdun mecîd çawa te bereket rijandiye ser alê Îbrahîm, ehlê mala Îbrahîm pêxember û ewê ku pî rîska wî çayîn. Înneke hemîdun mecîd, bêguman te Babetê herî hemd û senayî û ti mecîd î, ti xudan şeref î û ezamet û mezinahîya te gele bilind e. Muttefeqûn eleyh Ev hedîsa he muttefeqûn eleyh e yanî Buxarî û Muslîm her dika vey ra neqil kirine cih danê li kitêba xwe de. Hedîsa 1470 Ve an Ebî Mes'ûdin el-Bedrîyî radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Mes'ûdê Bedrî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Etana Rasûlullahî ve nehnu fî meclîsî Se'd ibnî Ubadete radiyallahu anhu. Etana Rasûlullahî, Pêxemberê Xwedê hat nik me, hat rex me û em kû de bî hingê, ve nehnu fî meclîsî Se'd ibnî Ubade, em li meclisa Se'dê kurê Ubade de bî. Se'dê kurê Ubade kî bî? Reîsikê ehlê Medînê bî, reîsikê qebîla ehlê Medînê bî. Em li meclisa wî de rûniştibî, Xwedê jê razî be, feqale lehu Beşîr ibnu Sa'd, Beşîrê kurê Sa'd ji pêxemberê Xwedê Hûdî pirs kir, Emarana Allahu Teala en nusalliye aleyke ya Resûlallah, Xwedê Teala emrê me kiriye em selewata bînî ser te ya Resûlê Xwedê, em ji te re selewata bînî, fekeyfe nusalli aleyke, em ê çawa selewata bînî ji te re, çawa selewata bînî ser te? Fesekete Resûlullah, Pêxemberê Xwedê piçekê sekinî, sukût kir, neştexilî, ciwav neda, heta temenneyna ennehu lem yeselhu, heta me got xwezî nepirsîba. Ev e keyfa Pêxemberê Xwedê ji cewaba wî re nehat, neva cewaba wî bide, nexwe xwezî wî nepirsîba. Welê me temennî kir, me li dilê xwe de welî bûrand. Thumma qale Rasûlullahî, piştîngê Pêxemberê Xwedê Hûlî got, Qûlû Allahumma salli ala Muhammedin ve ala alî Muhammed kema salleyte ala alî Îbrahîme ve barik ala Muhammedin ve ala alî Muhammed kema barekte ala alî Îbrahîme înneke hemîdun mecîd wesselamu kema qed elîmtum. Ha, got Hûlî, Hûlî selawata bînin ser me, bêjin, Allahumma salli ala Muhammed, Ya Rabbî te rehmê li Muhammed bike, ve ala alî Muhammed, Rehmê li ehlê mala Muhammed jî bike, li jin û zarokê wî, zuriyeta wî bike û ewê ku pê rîska wî diçine, pî sunneta wî diçine, rehmê li wa jî bike. Kema salleyte ala alî Îbrahîme, çawa te rehmet li alê Îbrahîm kirî, Îbrahîm û û Îbrahîm pêxember û alê wî te rehmet li wa kirî. Ve barik ala Muhammedin, rehm bereketa xwe bibarîne ser ehlê mala Muhammed, ve ala alî ser Muhammed, Ve ala alî Muhammed ser ehlê mala Muhammed jî, jin û zarokê wî jî, kema barekte ala ala alî Îbrahîme, çawa te bereket barandî ser ehlê mala Îbrahîm, înneke hemîdun mecîd, hîç hîç bêguman, bê şubhe, te li babetê hemî hemd û senaayê yî û te mecîd î, xudan şeref î û ezameta te bilind e. Wesselamu kema qed elîmtum, selam jî zaten hûn çawa hûn zanî welî hûn ê selama bînî. Yanî bijîn esselamu ala Muhammedin ve ala ali Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sellemte ala Îbrahîm ve ala ali Îbrahîm yanî eyn wey selawatê selamê jî bînin ser me. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 1480 Ve an Ebî Humeydin es-Sa'idiyyi radiyallahu anhu ji Ebû Humeyd es-Sa'idî hate neqilkirin Xwedê jê razî be qale Qalû ya Resûlallah keyfe nusalli aleyke Sehabiya pirsîn, gotin ya Resûlê Xwedê em çawa selewata bînî ser te? Qale, Qûlû Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ezwacihi ve zurriyetihi. Ku bêjin Allahumma salli ala Muhammedin, ya Rabbî tu rehmê li Muhammed bike, ve ala ezwacihi ve zurriyetihi û li jinê wî jin û jinê wî jî bike û li zurriyeta wî jî bike, ya Rabbî rehmê li va bike, kema salleyte ala alî Îbrahîme ve çawa te rehmet li alê Îbrahîm. Alê Îbrahîm çi ye? Yanî jin û zarokê Îbrahîm kirîn û we barik ala Muhammedin, bereketê birijîne ser Muhammed, we ala ezwacihi we zurriyetihi, bereketê birijîne ser jin û zurriyeta wî jî, kema barekte ala Îbrahîme înneke hemîdun mecîd, çawa te bereket rijandî ser alê Îbrahîm û hê bêguman te babetê hemî hemd û senaayî û senaayî û te mecîd î, yanî xudan şeref î, ezamet û şerefa te bilind e ya Rabbî. Muttefequn aleyh, ev hedîse Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine cih dane li kitêba xwe de. Xwişk û birayên ezîz, behsa selewata xilas. Em guhayî serê behsek nû, Xweda hez ke ev behsa ev dersa me ya bê, em ê ji wê behsê dest pê bikî. Heta dersekî de bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê hewe.